Kuthiwa masiyizobe igrafu ka-y is equal to x squared minus x minus 6. Masike senze itable apha ezawusibonisa ezi points zethu kule graph. Sifuna u-x no-y. Masiqale ke ngoku uku-x wethu ongu-negative 3. Uba u-x ngu-negative 3, u-y uzawuba ngubani? Uzawuba ngu-negative 3 squared ongu-9 minus u-negative 3 ozawuthi plus 3 minus 6. Ngubani ke ngoku lo? U-9 plus 3 ngu-12 minus 6 ngu-12, I'm ngu-6. Masiphinde ke ngoku sifune xa u-x engu-negative 2, u-y uzawuba ngubani? Ngu-negative 2 squared oza kunika u-4 minus u-negative 2 uza kunika u-plus 2 minus u-6. Ngu-4 plus 2 ungu-6 minus 6 ngu-0. U-x xa ingu-negative 1, ngu-negative 1 squared ufumana u-1 minus negative 1 uzawuthi plus 1, sibe no-minus 6. Minus 6 le nto iza kunika u-2 minus 6 ngu-negative 4. Uba ke ngoku u-x ungu-0, sizawuthi ngu-0 aba no-negative 6, impendulo yethu ngu-negative 6. Uba u-x ungu-1, sino-1 minus 1 uza kunika u-0 no-negative 6, uzawuba no-negative 6. Xa u-x engu-2, sizawuba no-2 squared ufumane u-4 minus u-2 minus u-6, iza kunika le nto u-4 minus 2 ngu-2, u-2 minus 6 ngu-negative 4. Uba u-x ngu-3, sino-3 squared ongu-9 minus 3, 9 minus 3 minus 6 ezawusinika u-0. Masikhe ke ngoku sithathe ezi la manani esiwafumeneyo kwa-x no-y siyowafaka phaa kwigrafu yethu. U-x xa ingu-negative 3, u-y ngu-6, so sizawubala phaa siye ku-negative 3, sibale phaa kule cala lino-y siye ku-6. So uzawuba phaa ke ngoku u-negative 3 no-6 wethu. Uba u-x ngu-negative 2, u-y ngu-0, uzawuba lapha kule ndawo sizawubala kayi-2 siye phaa. Uba u-x ngu-negative 1, u-y ngu-negative 4, nanku uzawuba phaa kulaa ndawo ke ngoku lena ipoint. Uba u-x ngu-0, u-y ngu-negative 6, so sifuna ke ngoku ukuya phaa ezantsi ku-negative 6, nankuya. Uba u-x ngu-1, u-y ngu-negative 6, sizawuya nankuyana. Ukuba ke ngoku u-x ngu-2, u-y ungu-negative 4, nanku u-2, nanku negative 4 wethu. Uba u-x ngu-3, u-y ngu-0, izawuba lapha kuleya indawo. Ke ngoku siyabona uba xa sesizithathile la manani esiwafumeneyo apha sawabhala apha kule grafu yethu, sibona xa sesizoba le grafu yethu sidibanisa ke ngoku la machokoza esinawo apha, siyabona sifumana into engathi ingu-u. Ithi ndizame ukuyizoba kakuhle kube ngcono. Nantsi izawuba njena ke ngoku le grafu yethu. Uyayibona uba ingathi ingu-u. Yile grafu ke, ziba nje iigrafu ze-quadratic. Luhlobo ozayibona ingalo le grafu xa iyi-quadratic i-equation yakho. Kuthiwa ke ngo igrafu enjena xa ibizwa yiparabola. Uzawubona ke ngokuya sifunda uba kukhona iindlela ezilula zokuyenza uyizobe le grafu, kodwa ke ngoku siqala ngokwenza ngokufuna ezi points zethu.